Yes, yes, Lift Army. Ankor enn fwa, Hemish Ramdare, personal trainer depi Lift. La, zordi ki tem mo pou aborde, se par rapor avek bann devlopman nou bann zanfan, 3 an a monte. Ok? Mintnan, seki tre inportan, ki nou fer kom paran, nou bizin fer de sort ki nou bann zanfan devlop zot lekor dan enn fason senn ek healthy. Ok? Mo'nn obzerve boukou e mo pe trouve ki boukou nou bann zenn, bann zanfan, zot ena bann issues de pre-diabetic, zot osi, zot pe koumans vinn obez, e zot gagn bann postural concerns, ok? Alor, ena trwa staz de devlopman pou tou bann zanfan, ok? Premie staz, se physical, deziem, se cognitive, trwaziem, se psychosocial, me mwa, mo pou tous le kote physical. Mintnan, nou ena two types of motor skills ki bann zanfan bizin ena. Zot ena fine motor skills e zot ena bann gross motor skills. Fine motor skills, se eye, hand ek finger coordination. Ek gross motor skills, se par rapor avek coordination of large muscle groups. Mintnan, mwa, mo pou tous lor gross motor skills. Gross motor skills, se whole body movement. Whole body movement ve dir eyes, large muscle groups, balance, strength, avek spatial awareness. Mintnan, seki nou bizin kalkile, se enn zanfan, li, li pe grandi. Li bizin kapav devlop so bann misk avek so postir kouma bizin. E nou pe trouve a Moris ki boukou zanfan, zot sarye bann sak tre lour. Si enn zanfan pe sarye enn sak tre lour, si dizon li dibout drwat, dizon par exanp, so sak, enn gro sak lor ledo. Me sak la, avek sa pwa la, sa center of gravity la, li pou bouze, li pou fer zanfan la fer koumsa. Ok? Si zanfan la vinn koumsa, me so kolonn vertebral, si ou kalkile depi laz de 4 an ziska li fer, dizon, ziska Form 5, dizon, right? Me li pou devlop sa, me boukou zanfan, ki zot pou fer? Zot pou compensate sa pwa la, zot pa pou mars koumsa, right? Seki zot pou fer, zot pou vers devan. Ok? Lerla sa pwa, sa sak la, li pou balans kot zot laans. Me kan zot koumsa isi la, zot pe met boukou presion dan zot lower back, ok? Dan zot L1 ziska L5, ok? Ek zot bann S osi. Me mintnan, kan zot met sa presion la isi, e kan zot, pa imazinn ou enn lazourne zot koumsa, zot tir sa sak la. Me zot fini gagn sa labitid, right, dan plas zot ploy zot hips pou zot asize, zot pou verse plito. Ok, zot met boukou presion e pena boukou misk isi, ok, ena boukou lezo, boukou ner. Alor sa li kapav kree dan zot fitir bann issues de lower back pain, ok. E sa se enn gran issue a Moris, parski kouma mo sir nou tou konn kikenn ki ena lower back pain. E zot pa pe konpran kifer zot gagn sa. Me vwala enn bann rezon, ok? Mintnan, seki nou bizin kapav imazine dan enn zanfan so devlopman, ok, dan laz de 4 an, seki nou bizin fer, nou bizin promote bann aktivite, ok? E ki aktivite nou bizin promote? Nou bizin kapav mimik bann athletic activities, kouma tenis, kouma natasion, kouma football, bann trik de galoupe, ok? Sa li pou ed bann zanfan devlop zot lekor. Apartir de laz 5 an, nou ena large muscle group development. Large muscle groups ve dir ou bann quads, ou hamstrings, ou fesie, ou laans, ou core muscle groups, ou ena ou chest, ou ena ou shoulders, avek ou back, ok? Nou bizin kapav fer bann aktivite ki kapav devlop sa bann gro misk la. Me mintnan, kan ou pe bouz enn misk, se pa tou sinpleman nek galoupe, oubien zanfan al galoupe, me ou bizin kapav explik zanfan la kouma pou galoupe. Si enn zanfan pou tap enn boul, vedir ou kapav explik li kouma pou tap enn boul. Si enn zanfan pou ramas enn lobze ki parter, vedir ou kapav explik zanfan la kouma pou asize pou ramas sa obze la. E pa bizin al tro lwin, kan zanfan la pe asiz lor enn sez, ou bizin explik li kouma pou asize. Pa nek dir zanfan la asize. Parski zanfan la, ou bizin kapav explik li good form. Ok? Mintnan, apartir de laz 7 an, ou bizin pa zis ou kapav explik li kouma pou al tap enn boul, ou sa zwe tenis, ou bizin koumans explik zanfan la, be ena bann rules ki form enn framework otour sa laktivite la, e ki linportans sa bann rules la ena pou good performance, ok? E se tousala, li pou ed zanfan la mantalman. Se poukwa bann profeser de PE, Physical Education, zot rol, se pa zis sinpleman pran enn syllabus, explik enn zanfan, bon, be, tenis, li bizin koumsa, sa mouvman la, li koumsa, non. Parski mo konn boukou profeser PE, right, ki deza inn vinn ver mwa, e mwa, mo pe ed zot pou montre bann zanfan kouma fer bann trik, kouma squat, ki bann bon postir, pou mo koriz sertin mouvman, right, pou zot kapav ed devlopman sa bann zanfan la. Malerezman, ok, pa tou profeser inn forme pou sa. Parski sa formasion la, dapre sa kouma mo pe trouv MIE so syllabus, li pa vreman met bel linportans lor la, me sa li tre inportan. Me mintnan, gross motor skills, se pa tou sinpleman montre zot kouma pou fer enn aktivite, me bann profeser la, si zot ena enn responsabilite, zot ena enn responsabilite pou zot kapav depiste sa bann issues la depi tre zenn, ok? Eski sa zanfan la, li ena enn postural issue? Eski li ena kyphosis? Eski li ena scoliosis? Eski li ena lordosis? Eski li ena anterior pelvic hip? Eski li ena posterior pelvic tilt? Eski li ena flat feet? Eski li ena valgus knees? Tousala, se responsabilite enn profeser de PE. Me malerezman, kouma mo dir, ena boukou profeser pa pe fer sa. Parski kifer? Si enn profeser PE depiste sa, so responsabilite kouma enn edikater, se kwa? So responsabilite profesionel, se kwa? Se kan ena bann reynion de parents teachers, right? Lerla li kapav zwenn bann paran, li dir, bon, vwala, mwa kouma enn profeser de PE, mo'nn depiste sa. Mintnan, se li donn sa paran la, sa informasion la. Mintnan, paran la, li kapav al ver enn medical professional, ok, ki, an se moman, pou fer enn seri de reabilitasion e de koreksion pou fer de sort ki sa zanfan la, li pa devlop bann issues kan li vinn gran, parski li kouma enn pie, kouma enn pie pe grandi. Komie dimoun ou trouve met enn baton, avek lerla met enn ti bout filaman li pou fer pie la plis drwat? Parski kifer, a sa zenn az la, ou kapav fer bann koreksion pli fasil. Me selman, kouma pie la inn fini grandi, li pous traver. Me li bien difisil pou kapav koriz sa. Se poukwa li tre inportan pou nou kapav idantifie future problems kom diabet, posture, obezite, ok? Se poukwa bann edikater, nou ena enn responsabilite tre inportan. Me mintnan, nek enn kas enn poz devan lekol, nek get tou bann zanfan la kan zot sorti, kan zot pe galoupe, zot pe pran bis lekol, ousa zot sorti dan klas. Nek zet enn koudey. Komie ladan pe mars dan enn fason ki verse? Komie ladan ou trouve ki zot zenou pe tap ansam? Komie ladan ou trouve enn lipie par isi, enn lipie par la? Komie zot trouve ki zot pa pe mars kouma bizin, swa zot lipie dan plas plat, avek zot ars, ars la inn kraze, lipie koumsa? Me tousala, se bann issues ki nou bizin pran kont, bann kamarad, ok? Mintnan, se pa zis bann profeser ki ena responsabilite, me ou kom paran, ou ena enn nosion, se kwa enn good posture, enn bon postir, se koumsa, ok? Me li pa koumsa. Parski, par exanp, si ou zanfan ena labitid li koumsa, sirtou kan bann paran pe donn zot bann zanfan bann tablet, bann portab. Kan zanfan lor portab, right, li pou assume sa pozision la, li pou koumsa. Me kan koumsa, ou trouve sa, sa zepol la inn koste devan. Right? Me mintnan, kouma apel sa? Apel sa internal rotation from the shoulders. Me dan tou sa la, ki efe li pou ena? Right? Sa shoulder la rotate inwards. Ok? E bann gran dimoun osi gagn sa problem la, hein? Sa bann misk isi la, li vinn loose, li perdi so tansion, sa bann misk devan la vinn sere. Mintnan, isi ki arive, li risk lor bann ner, right? Ena ner isi ki desann la, enn gro ner, thoracic nerve, ok? Li desann la, li vinn la, right? Li pas ant ou klavik, right? Li desann, li rant dan ou lebra, li vinn par isi. Me mintnan, seki ou pe kraz sa ner la. Me lerla, biensir, ou pou gagn bann konplikasion alalong. Apre osi, si enn zanfan ena enn sak lekol, li koumsa, li koumsa. Me sa ki pou arive, right? Tou sa bann misk la, sirtou kot ou fesie, hamstrings, zot vinn pasiv. Kouma zot vinn pasiv, misk la pou vinn sere. Kouma misk la vinn sere, li pou koumans tous lor ner siatik. Alor la, an se moman, ou pe fini, setadir enn problem siatik ki ou gagne dan laz de 20 an a monte. Se pa a laz de 20 an ki ou gagn sa problem la. Ou devlop sa problem la depi enn laz tre zenn. Se pourkwa bann profeser de PE, bann educators, nou bizin kapav get mouvman enn zanfan e nou bizin kapav idantifie eski sa zanfan la pe servi so fesie kouma bizin, eski li pe servi so hamstring, so quads, so lower back, so core, right? Eski tou sa la pe mars kouma bizin, parski kouma li switch off, alalong, li pa pou realim par limem. Alor, paran e edikater, zet enn koudey lor la, dakor? E sa li kapav evit bann problem dan lefitir. Enn lot zafer osi, mo ti anvi fer resortir. Junk food, ok? Nou bizin kapav, a laz tre zenn az, devlop bann healthy eating habits pou nou bann zanfan, ouswa nou kapav edik nou bann zanfan, fer ladiferans avek healthy, avek unhealthy option, ok? Nou bizin kapav evit donn zot junk food, ok? Sirtou dan lamezon, bann trik kouma bann, nek donn biskwi, biskwi, biskwi. Dakor, enn zanfan, li pou manz biskwi, li, me pa donn li enn pake net. Fo osi donn li enn, me kan ou pe donn li sa biskwi la, fer li konpran ki li pa vreman enn healthy option, ena bann lezot item kapav donn li kom bann frwi, ok? E sa ki bizin kapav montre bann zanfan la kouma zot kapav pran bann desizion par zot mem, ok? E si nou, fode pa nou promote bann fast food osi, pa kapav nek sorti KFC, manzanminn, McDo, et cetera. Dakor, bann zanfan kontan pou manz sa. Dakor, mo pa pe dir pa donn zot, me selman anmemtan edik zot ki linportans pou minimize sa bann prodwi la. Si enn zanfan kontan McDonald, kifer kouma paran, dan le weekend, ou dir zanfan la, vini avek mwa, right? Nou pou al aste laviann ase, nou pou aste nou dipin fre, nou pou aste nou bann salad, nou pou aste nou ti ketchup, nou ti moutard, et cetera, et cetera. Me vwala, ansam, kom enn activity avek paran, zanfan, zot prepar sa zot mem, ok? Dan plas pe al aste chips, kifer zot pa aste pomdeter fre, right? Zot fer li dan enn fason ki senn. Koumsa zanfan la, li kapav aprann kouma pou mimik sa bann fast foods la alamezon with better options. Mo pa pe dir ki it's the best in the world, non, me omwin enn tipe pli bon ki, kouma dir, sa zanfan la inn gagn labitid avek sa bann fast foods la. Avek nou bizin fer de sort ki bann processed foods, li, nou minimize li net. Mintnan, bann kamarad, mo kone zot kapav dir mwa, "Hemish, pe to kone, a Moris, legim ser, pa kapav nek aste enn ta legim parski li koute, parfwa li pli bon marse pou al aste enn kann, ouswa enn trik koumsa." E mo dakor, mo konpran. Nou bizin kapav zer nou bidze osi anmemtan. Me selman, si, dizon, par exanp, si ou trouve ou enn tipe cash strapped, ok, e ou bizin aste sa bann processed foods la, be lerla ankouraz ou zanfan fer bann aktivite fizik kot li kapav bril sa bann processed foods la dan so lekor e pa les sa bann processed foods la akimile, ok? E osi, nou bizin kapav redwir screen time. Screen time, se kwa? Kan ou aste ou zanfan enn tablet, ou donn li enn tablet, li, sa enn kout, zanfan la, li pe fer TikTok, li pe fer, sepa, YouTube, et cetera. Mo pa pe dir pa donn bann zanfan la, me selman enn zanfan, li bizin enn balans, ok? Li preferab zanfan la al deor, les li zwe. Me mintnan, ena sertin paran, zot overprotective, ki zot pou fer? Zot pa pou les enn zanfan al zwe deor, tansion li gagn dimal. Me li inportan ki enn zanfan, li kapav pran bann risk, ok? Si zanfan la gagn dimal, ok, li pou plore, right? Dakor ki li pa nice, ok? Me selman, sa ki pe arive alinteryer so lekor, so lekor pe devlop enn sans de sekirite, kot li pou aprann ki, oh, si mo fer sa aksion la, li posib ki mo kapav gagn sa rezilta la. Alor la, li pe aprann kiksoz la. E osi enn lot zafer ankor, so immune system pe ranforse. Letan zanfan pe gagn dimal, ena bann blood platelets, ena bann white blood cells, so immune system pou kick in. Kan li kick in, la so manm li vinn inpe pli solid. Kan so immune system pli solid, zanfan la mwin at risk pou atrap tou kalite malad ki ena deor. Alor, nou bizin enn balans, ok? Nou bizin les nou bann zanfan zwe, pran bann ti risk, gagn bann ti dimal, gagn, et cetera, et cetera. Parski li ase normal pou devlopman, ok? Nou pa kapav overprotective, oversanitize lanvironnman nou bann zanfan. E osi, nou bizin kapav les bann zanfan la zwe inpe deor, dan plas asize nek get televizion enn lazourne. Parski ou kone, televizion, li la pou promote ou zanfan get televizion. Parski ki fer? Parski pandan so bann emision ki pe ena la, la pou ena bann reklam de fast food, la pou ena bann reklam pou bann ze. Alor, bann television producers, zot la pou invant bann program ki vreman, vreman atiran pou nou bann zanfan. E mo pa pe dir pa les zot gete, me selman ou bizin kapav inkilke enn sans de responsabilite e de balans pou nou bann zanfan. Li preferab ki dan plas zanfan la zwe PlayStation, dizon, li zwe FIFA pandan 3 zerdtan. Olie li zwe FIFA pandan 1 erdtan, me li al deor, li tap enn boul pandan 1 erdtan, kifer ou pa dir zanfan la, be atann, be to kontan zwe, dizon, tel lekip e li kontan tel, tel zwer. Me kifer ou pa al lor YouTube, ou met enn, ou rod zwer la, so bann skills ek so lantrennman, fason li manze, fason li viv. Lerla ou kapav dir, be get sa, sa zwer ki to kontan la, li pa manz fast food, li pa manz bann zafer la, li manz healthy, get kouma li pe manze, hein, get kouma li pe antrene, get kouma li pe fer lexersis, get kouma li pe pran swin so lekor. Right? Lerla ou zanfan la pe dir, "Ey, get sa, you know what, les mo mimik sa zwer la." Lerla, se moman, sa zanfan la, li pou realize ki ena enn balans. Alor, se tou enn senn. Teknolozi, mo dakor, li la pou li asiste nou. Me si nou pa pran kont, li kapav afekte nou negativman osi anmemtan. Alor, bann kamarad, tou sa ki mo ti pou dir, se kom paran ek bann profeser de PE, nou ena enn gran travay sirtou a Moris pou nou fer, pou nou kapav promote nou bann zanfan pou evit gagn diabet, evit gagn obezite ek bann problem de postir. E la, Lift Army, mo swete sa ti video la kapav ed zot enn tipe, sirtou pou bann paran, e nou kapav promote a healthy lifestyle pou nou bann zanfan e nou kapav evit bann malad. E la, Lift Army, Hemish Ramdari, bless.